Mela kotorma oro choliwi tongo, gari rok tongo, train rok tongo, nagardola rok tongo, cherai rok nagardola rok. Hingke swkang train kai naigina, train kamani belai no aram nangkha. Sikla rok khe nagardola kalai tongo, jotono couple mangno nagardola kalai tongthok laijak. Ang khe to nagardola kaimaya, tamni ang nagardola belai no kirio. Tei motka kua bo tongo, motka kua bo ang kirio kanani nainani. Hinkhe aboni bagwi ang train simi no kakha. Hingke Cornel Chumni ni pandal, belai no naithok aboni o pandal bo, o kisa mwtai khulumna hagrana, belai no naithotok. Tei tabuk sogwikha tei kaisa jaga o, omo wngkha gana o, Lake Chumni gana o. Oro ni mwtai bo belai no naithokkha. Hingke jotono photo rok nahalai tongo, mobile ni jug ba jotono photo bulaio. Hingke obo hingka hingke mwtai tabuk bo mwtai rilai tongkho pujari rok. Tabuk jotono pal khe Anjali rok nahalai sinai. Anjali nakha hingke sajwk bo belai no kaham nukho no Anjali nakha hingke, aboni bagwi pal khe kisa Anjali nalainai. Hai khe tei kaisa jaga thangrana. Belai no kwbangma. Paradise Chumni ni mwtai nainani chwng thanglai tonglaio. Bongni oro hwnkha khe bwskango no mai kotorma khe rijak, kwbangma borok nailai tonglaio. Haphano ang bisingo nainani belai no borok bir, nailiya aboni bagwi. Tei kaisa jaga thang tongsuka teisa. Thangwi tongo Deshbondhu Club, khwnakha ah jaga o Durga mwtai no kwbangma rangchak bai kaniwi sajokha hinwi, haiphano thangwi naigrana borok bwswk bir, bisingo habwi de man maya naigrana. Nai thang thangkha ang. Khe tini belai no auto bhara rok tei tomtom bhara rok dam gana gana no 100 taka thangwi tongo. Hinkhe himwi mangno puja ma guri lainai. Hinkhe sokphaikha tabuk Deshbondhu Chittaranjan Club. Hinkhe oro khwnakha, rangchakni no, soi soi rangchakni no kanikha mwtai rok, haiphano borok bir naimaliya. Tabuk tei kaisa Astabol ni mwtai o thanglai tongkha. Sokphaikha oro no Astabol ni gana o no. Hinkhe pandal bisingo bo habwi maliya, borok aswk khe bir hapnani moton ya. Hinkhe phaidi tei kaisa jaga thanglaigrana. Bini bagwi aswkno good night.